So ngo Majuli sé dung, Borarimora, supak gípí dung, supak sindang ngok lamko sé péttí, péttí arík bong, kato ajjako, péttí arík, péttí arík. Aipé mane, kaporak mane. Kangkotok ajjako. Buluk sé Majuli jaga sé aipé péttí arík idak, aru katil dulang kisu ajjako video bipé. Odokké ngok vlogging channel Ekolobyo Vlog, aru odokké ajjako kangkotok baru aipé idém, kabék tokonam bugori dolí dungkun, idém bin season atokon. Kintu ngoluk kadé bulu idémpé bulu imang baru. Jaga sop gíla ajjoko kapadung, supak sinda Majuli Boralimora. Majuli Boralimora no supak sin dung. বহুত ভাল লাগিছে। Aipé kapoda. So, supak Kamrang émnam jagat dung, aru Kamrang raja gíyangel gínné, kangkin ngok sosu bari dungai. Odokké émdakom sina Kamrang jaga sém ajjako kangkotoka. Péttí pérat bulukké sidak. Ekdom pura, ekdom place té, jitu jaga ngo giya na, mane gílengai kumang, iman mane bhal. Ajja baru kangkotoka baru. Selek dolo dé, ara ara ipampa mokol tana, selek dolo dé, iyapé beauty place ase, ase mane. Dhuniya ase. Kaporak kintu, so belum notun ko motong, aru January ami pura picnic place. Ekdom pura picnic place iyat. Picnic ém doka bula dei. নতুন বছৰ উপলক্ষে আপোনাক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। Selek dolo dok makil pegu doin ekdom sundor bebohar sole. Ekdom sundor. Aini bo hikino. So, aipé kaporak dé bulukké péttí pérat inam kídé bulukké édémpé mane ki systematic bahut bhal mane ki odokké, tulang bulum lalendak aru kodak sinda odokké aike dosupé sinda aidak mane ki bahut bhal bulukké Majuli.